Oro first ma lenglai kisa. Leng hani. Paya kuchang si leng si. Tei bwswk le buphang waphang tangwi phalwi nukhung hukhung khasinai. Buphang waphang bo pairwk pairwk paila ma thokliya. Buma biriswk masa bwhwi bo buino swrwngwi no masa najak. Bwhwi bumano kaham khe charwk maya, kaham khe karwk maya, chumrwk maya. Kwswi kwpla ang bo tei bwswk dukho manai, twma khaiwi le ang ani nukhungno tei kisa chwngsasa swk khai maya phano naithok rikha rikha khaima sina. Ani kwpal ba hakhe de paisinai. Sabai maliya, twma bo tak khaisinai. Tini wa phaksa karogwi tai phalwi maya hwnkhe nogo mai si, mairung si kwrwi. Ama le biri swngjak, maisa ni samongnai, twma se khlai sinai, wa phaksa de karo mano karo manaiya. Bolong rok khe bo buphang waphang kwrwi kha. Hai tong tong wngya. Kongsa kongnwi je mamani rutugwi ma tainai. Ta khlaiyani ba. Uro bude mana sido kongnwi kongtham se. Tei bwswk le ma guri sinai kongsa sas kwrwi. Oh, babu buya mani. Basui tere wa de narwkno sido. Basui! O basui! Wa narwk bai nai de. Bwswk rok bo? 300 se basui. Ba, 300 ta wa rok bo doka swlang bai ya ka. Ha? 250 khe rwnai de. Ha? 250 khe. Oh, basui bas kalai khe hong ang khala. Dukan thangnai ya, rwnai khe roi roi phai de. Hai de. Tei narwknai rok skip kwrwi khe ba. Kena khe narwk sidi ka. Basui. Khe oro bera sidi ka na. Khaya ba. Je. Mama ni na ya. Hey. Basui twi khosa khang jera di. Twi kang ma khang yo. Wale Kwramang si basu. Au, abo hatai sakani satung nangsakni mang si pai, abo tangwi toi thwi pajak ni mang. Wale wana jani kwrwi ta, pa kaham mang si. Chwrai rok le ma bwswk rok bai wnglai kha ba? O basui, chwrai rok wnglai je kho. Ama masa chole thai yang tong kha, bini se. Bini phala thwina kwdwkma se wngkha. Baba to thwina kwdwkma, ama masa. Boroni tongjana, o bolong ni se bohok wngjal ho, bolong se ani bohok wngjal ha, o buphang, waphang bol rok. Phalwi chago hai khe wngkha kha, kani sal le tongjago. Bono mairok bisi hathai ya kha. Nunga, kheto rok khai nunga, ta. Hathai ya. Khe basui rang se rok di. Tabok malangma bai si mairung rok akhor phwnang jani. Ama bini se mai koboi ma, mairok de okhuijak tong tong kha tang. Dogan sa si hachal ma de tang bo biyang dokholok tong bai tang. Dogan hachal ko. De basi hingra sinai do. Ang bo dogan thanga bata. Omo tirok ba sobani nok rok bo phalangmani mwtai rok ba sobano khe ba aswk chano chabaiya, tongno tongbaiya, nok huk dalam bubagra khe tongrok. Sobano khe ba ogo mai kwrwi, chango ri kwrwi, nok watwi kwlaijak kwchwi kwpla. Tini chakhe twmano chana khe uansuk rwgwi mwtai rok ba hakhe sino. Dada. হ্যাঁ, কোন। কিছু জিনিস নিব। নেন, কিতা কিতা লাগবো কোন? এই চাল দেন 2 কেজি। আচ্ছা। আর সিদল। বেরমা? হ্যাঁ। এটা 100। আচ্ছা। আর মরিচ 100। কাঁচা মরিচ? কাঁচা মরিচ। আচ্ছা, আর? আর নিতো না, সাবান একটা। আচ্ছা, গা মাজনের নাকি কাপড় কাচা? গা মোছে না। আচ্ছা। হ্যাঁ। অদূর। আচ্ছা। সাবান। আর মরিচ। হ্যাঁ। সাবান, মরিচ আর চাল। চাল। চাল দিয়া না? হ্যাঁ, চাল। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। Nok rok lanai sogwi tongbai khwna ka, je phaya khe thangmani. Ako hai bolong thangwi si wa rutuk rutuk khe tangwi phalwi si phayani ba. Ha, aphrai de tamo? Dada. Bophro phai bo? Talsa rok skana himle dada. Aswk de dwk tong phaila. Biyang thang phaimani ba nwng le? Dogano thang phaimani, khati khai phaimani. O, je phaya khe nokhoi, o. Wa phaksa phalwi, tabuk mairung rok rok ma tobojak, ang bahai khe se ma tongjago. Ang phaiya. Nwng le dada, ang aswk kok salaigra kha, malaya rok kwdwngma. Ha? Achogwi kok salaigra, malaya rok de khamba. Anda achok lai sini. Oro ko achok no hamle. Kubui, ang phaio. Phataro bo samung tang tongwi homa ba bahai rok bo income rok, rang puisa rok khama. Kaham khe khaima khe to kaham no. Hai para rok le, samung rok bo ma thoya ba, hakhe phatar rogo thangwi khai tongmani do. Phaigwi hi nok rok kisa tang tongla ha. Ate tei rok khe, de bike rok paina hamle hai khe no. Oh, aro thang bike rok akorok paimani, hai do. Aphrai ang le thwinai ha oro o para tong le hai tangwi kaisa cha ni bwi hai jaga jumi bo kwrwi ja kanisa tongma ku lungwa se hanya hwnkhe bolongo buphang waphang kwrwi kha tai phalwi cha ni okha se belai khe kosto khe ma songlang saniya. Khe. Ma thwiya. Hinkhe dada, ang bai baksa phataro thangnai de. Ha? Phatar bo ta samung tole kwbangma ma yang le tang khe, kang khe, tang khe, tang bai maya ta. Ang nang thangnai khe ba ang twlang, ang bai baksa twlang thangnai ta. Ang bo bothor no kisa uansugwi tongo ho. Bono ama masta, bwswk masta, na, bang yaka thokya, para thokya. Samung maya ba, ang bai baksa thang khe ba, kaham khe samung rok khai khe ba, ma gita samung rok, hwnkhe satung watwi rok bo ma jaya ba, chakhuk ta. Hwnkhe bono ta ho. Kisa uansukma naigrana, bwkha le aro thang tongo. Thangani ni ta bo ama tirok, a nok borok, twma rok khana kisa ma salainai nwng khana soni, soni rok thangnai nam le. Khana soni rogo thangnai hi tong tongo. Hinkhe ang tini rogo thangwi nogo kisa jukti rok nangkhe, tei rang puisa rok bo kisa masa ma gari bhara rok. To nangna. Hinkhe nogo bo, nogo ma salainai ang thangnai de rok hinwi salaigwi buja buj khaigwi ang nono sapai phisinai da ba. Da, ang da. Nang thangnai khe ba sadi ta ano mane rang rok kwrwi khe ba ang kisa masa ba roi tongma man gari bhara rok bo. Hai khaima chasinai na oro para tongliya. Hinkhe nwng doi de tong ta. Tong doi apha. Abo samung rok bo tongo ba, o nok sengwi tongma ba. Hinkhe thanglaigra sina. Da, khonda da. Thangnai khe ba satung dika. Ano bo naising tongbai khna. O borok rok sati rok naising tongbai khna. Ma phuba mai rok okhoi tong khna je ai khe biya yokjak bai. Mai chai thangmani okhoi sok tongjak khna ako bolong rogo bo wa rok pai bai la khna. Wa rok tuk tangwi si phalwi si phaijak jaga ni ba sok phailiya ko mai rok okhoi tong khna takha sok phaiya. Amo ta khaima tong khobo, ta saba. Nokla rok tang ka ole tabok ui pai jero sok phaijal hamle. Hasa. Napu sok phaile ho. Yang solo. Le. Berma rok ma bola hande. Hai kisa kisa khe tobol haka. Amo mai rok do khuijak tong tongkha ta. Mui rok si sungjaya kho ka berma rok kwrwi ba. Hai wngsiya do ang bo wa rok rutuk taya koi phalwi si. Khai to wani hinkhe ba mairung le der keji si ma bo sigi. Berma rok bwswk to bwkha ba. Berma 20 tekani. Bwswk chikon sa ba. Ka. Bwswk chikon kugo salnwi swk chago nai ko berma kisi sa rok ba. Tang le tangwi chalai sinai ba. Kokiya rok no de khagwi sa khisung rok sino hi tongkha. Tale berma rok sok phaila hamba kok bai. Sable. Dako. O ang phayung bai salaimani, ang phayung le baire rogo thangwi bo le hate te khe tong phu. Ang thang de naima chasinai si de. Tak ama terokno sa khe bo. Ta thang de rok de khakchangjaknai ta. Ta khlaigra sini sido. Oro tongle Oro tongwi wngliya, ano nukhung khungwi chwng rw manya. Amo! Oi, teksa tangra na. Yaka sidi ko, ama. Ama tei saka tangra no tongmani ka. Bolok gri khe khana le bolok pas ma nai gra sina. Phaidi. War bai ni hiya de. Wa kong ha ka. Bolok kwrwi kha ba, khwna khe bolong thangni. O ama no si mami sung sok di sai ma kalang sinai beko. Oi. Ang nono kok thaisa sa muchungmani. Sadi ko. Ang oro tongle nono mungsa khlai manliya bui hai hatete ararai khe tong rw manya. Nono mathe kongsa bo rangchakni rw manya, wakhum bo hai ni rw manya, bui hai khe rinai risa bo kaham khe nono hatete khe tong rw manya. Hwnkhe nok rok bo hanya ma twi kwlaijak rok. Ang phatar o pha de, baire rogo pha de bisa swk tongwi nai hoko. Boro thangwi le, boro thangwi le hanai ba. Hwnkhe ba bui, o hai thang tongbai mani habai khamu. Nini do, o baphrai. Bole aro bideso tongwi si hatete harai khe nok rok akorok se tangrwi tong ha bole. Aje tongmani oro. Boro thangnai rok hi salai. Ha? Asol de. Bapre, thapar war baila. Nirok bui hai khe nirok no tong rw manya, hatete hararai khe tong rw manya. Cha rw manya ba, o baire go ang phai ulo sa buta. Baire go thangla khe satung watwi manjaya khe maso 15,000 ma. Hakhe bole baire go thangwi ni hatete khe tabok nok rok akorok se tangrwi tong kha balam nok. O, hachal ni hathi kaha, ayang rogo bejai bejai thanga rok ta ang twrwng di, je tongma bai tong khe paigo. Hai hinba boro thangwi le hanai bo, oro je wngmani chalai tongwi khe pai hana ble kosto mosto hakhe ma chole lai sinai ko. Thangya, thangya, ang ya thangya khe suk pai ma nai gra na. Ako. Oro le wa tang khe si, bol phal khe si, masa sinai ma nung sinai. Ang bo nirokno bui hai khe muchungo hatete hararai khe nok rok tei kisa swngkhur phuru khe. Tabok mai ra bili rok sok phai khe ang bo salsa sulsu wngkha ma gw hakhe cholwi tonglai ma bile. Ama masa se wng si gw ba. Nwng hinba bwswk tang manai. Buini yago bachai bwswk chalai manai. Phataro bo thangwi kisa ajai tobo kha hwnkhe le. Tei bobo ano tlangnai hi sai tong ta bo tangma jaga bo. Ang bai baksa tangma bo hi ta wngkha kha. Ang ba oro tong di hwnko. Hai bisa swkha tong nai nai kha. Nirok kono rokom o jaga kanisa ni mai tongmano kono rokom ama bai kwrwi bo bai cholo lai tong di. Hai bisa swkha thang nai gwnang ta. Ang hile tei bwswk buphang waphang tama sinai ba. Ano mana ta khaiwi si thang sinai ang bo haino. Nirokno maya kagwi thang muchungya ta ang bo haino. Abono teksa aji laiyani nango. Nukhung hukung tei kisa chalagyani hinkhe. Oro tongle mungsa ni kamai kwrwi kha, buphang waphang bolongo bo paibai le ha. Hwnkhe ama le twma hwn ba? Je chajakmani wng lai di ka, ang bo tang sasini. Hwnkhe je nwng muchungmani wng di. Ang ba tama hwnsinai ba nwng oro tong bo nwng tang cha rw thai. Buini yang thang bo nwng tang cha rw thai. Je nwng muchungmani wng sidi ka. Apa kwrwi pha nwng thusa rusa khe tongmani no, tongmani musuko. Ang bo norokno yakai thang muchungya ta. Aba tei kisa de chwngkhru phuru wnglai mano. Swba bai kaka Birolani bwsa bai de sajak hin sa thangnai hin. Hinkhe bo tongma jaga tangrwinai hi sa ta. Twma samung rok le ma khainai bo aro le. Ta samung rok sido ang bo swng naijak ya. Tai mase 15,000 rok mago ang le tongwi sa ta bo. Je kwthamani mangnai ka hinkhe ba. Hinkhe ang khana songni rok khe twi thang sinai. Rang puisa rok le bo thangani se hwnwi. Borok buini oro solo ari rok le mande mano ba. Nai rohogani hinle nangya de bo. Nai ma nai nai kha. Mai khur bai sinai je chalai bai sinai de ma. Khur sidi o khulla ha. Twi thaisa nai hoi mai phai ro nai kha. Nogo thang sinai do. Tao thangya ba, hake jate sakra ba, kaham khe sogwi khe wngkha. Thang sinai do.